Дзӕбӕх уыд, дзӕбӕх. Уӕдӕ, уӕдӕ, куыд ӕрхӕццӕ стут, дзӕбӕх? Дзӕбӕх уыд. Сом алцыдӕр дын равдисдзӕн. Ацӕут. Мах стӕм Зилгӕйы хъӕу. Ам гыццыл ерынмӕ райгуырдтӕн, ам фӕцардтӕн. Ай у нӕ уынг, нӕ хӕдзар кӕройнаг у ам цыппар уынгы, афтӕ. Алы хатт дӕр-иу мын ацы полейыл хъазыдтӕн футболӕй, лӕппутимӕ, велосыл катат кодтам, къуыбыртӕм-иу цыдыстӕм зымӕджы, мӕ-иу санкӕтыл уым уагътам. Дзӕбӕх, дзӕбӕх детство мын уыди. Мӕнӕ-иу мӕ фыдӕлты хӕдзар мӕ дедуйӕ самадта. Уым ма мын дзы иу хӕдзар ис, уый та мӕ дедуйы фыд самадта, Беккуызарты Гот. Ацы хӕдзар та самадта Беккуызарты Бызыт Магомед. Ӕнӕуый зӕронд хӕдзар у. Мӕнӕ йын йӕ рудзгуытӕ баивтон, йӕ крышӕйӕн иу гыццыл ныссыгъдӕг кодтам. Мӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ йӕ первостепенный вид ныууадзон. Мын ацы дуар дӕр мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зонын. Ам куы райдтон цӕрын, уӕд ардӕм ничиуал цыди. Пайда дзы ӕппындӕр ничи кодта. Фӕлӕ ам гыццылӕй дӕр-иу алы хатт дӕр-иу ӕмбырд кодтам сывӕллӕттимӕ, ме мбӕлттимӕ. Бадтыстӕм, цыдӕртӕ дзырдтам. Афтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы дуар дӕр айсын хъӕудзӕнис. Ай у мӕ стыр хӕдзар, мӕ деду кӕй самадта, уый. Дарддӕр та равдисон иннӕ хӕдзар, цӕмут-ма. Мӕнӕ мӕ дедуйы фыд кӕс самадта, фыццаг хӕдзар. Се ппӕт фыццаг хӕдзар, самандурӕй конд. Мӕнӕ ам фӕцардыстӕм дыууӕ азы. Фыццаг цалмӕ дынджыр хӕдзар амад нӕ уыди, уым цыдӕр гыццыл ремонттӕ кодтам, уӕд цардыстӕм уал мӕнӕм. Мӕнӕм нын дыууӕ хуыссӕны уыди, мӕнӕм ӕмӕ мӕнӕм. Ӕз мамаимӕ хуыссыдтӕн, ме фсымӕр та мӕ фыдимӕ. Омӕ ам схъомыл стӕм, стӕй уже уыцы хӕдзар куы скодтам, уӕд уже уырдӕм ацыдыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ацы хӕдзар дӕр айсын хъӕудзӕнис. Ай дӕр мӕнӕ пец, ам дӕр пец уыдис, зӕронд пец. Мӕн ацы хӕдзар та уыди кӕркдон. Ам кӕрчытӕ уыдысты раздӕр, о, мӕ мад мӕ фыдимӕ ну, ам ӕй къухни скодтой, сарӕзтой къухнимӕ ваннӕ. Уый тыххӕй мӕ уыцы хӕдзары нӕ уыди къухнимӕ ваннӕ. Мӕ афтӕ сӕхи тыхтӕй алцыдӕр сыгъдӕг кодтой. Мӕ мад ма уӕд сывӕрджын уыди мӕнӕй. Мӕ афтӕмӕй ам мӕ фыдимӕ сыгъдӕг кодтой алцыдӕр. Мӕ дзы скодтой. Мӕнӕ та нӕ къухни ам 15 азы ам хордтам, ам алцыдӕр кодтам. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ ацыдыстӕм, уӕдмӕ. Ӕнӕуи ацы къухнийӕ дӕр ма фӕпайда кӕнӕм, горӕты ӕрбацӕуӕм, истытӕ можно скӕнын. Чъиритӕ дӕр о, мӕ мад дзы акӕны. Мӕнӕ кӕсут, телевизор дӕр кусы. А, мӕнӕ ма къам, нацы къам. Ай мӕ хистӕр ӕфсымӕр у Алан. Ай та ӕз мӕ мӕнӕ амӕй систам. Мӕнӕ ам уыди стъол, ӕмӕ ам алы хатт дӕр хӕргӕ, худгӕ, ну, алцыдӕр иумӕ кодтам. Кӕугӕ дӕр о. Уӕдӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕнӕ кӕугӕ куыд хъуамӕ. Арӕх иумӕ хыл кодтой, уӕдӕ. Ӕз о, ӕз тынг фыдуаг уыдтӕн. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр афтӕ нӕ. Мӕнӕ мӕм къам дӕр ис. Мӕнӕ ацы бынаты мӕ фыд, мӕ фыд Артур, мӕ мад Залинӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр хъӕуы цӕуы. Ам цӕрын тыхӕмӕ. Ам дӕр баст дӕн ацы хӕдзармӕ, мӕ фыдӕлты хӕдзар у. Мӕ ам схъомыл дӕн, ам райгуырдтӕн. Мӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр хорз у. Уым дӕр ну, ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мӕнӕн мӕн ам мӕ уд баулӕфы. Мӕ бабу дӕр Мӕздӕгӕй. Ма-иу нӕм бирӕ хатт-иу ӕрбацыди, мӕ ам бадтыстӕм, физонӕгтӕ кодтам, хордтам. Мӕ мамӕ къам дӕр ис, мӕнӕ мӕ къам. Ай у мӕ бабу, Алла, мӕ мад ӕмӕ мӕ тетя. Ам дзӕбӕх уыди горӕты Дзӕуджыхъӕуы, кӕм сыхӕгтимӕ цыдӕр, ну, куыд ӕй зӕгъон, ам свободно дӕн. Ам фылдӕр адӕймаг баулӕфы, ам дын дӕхи кӕрт, ам машинӕ бавӕр, уым Дзӕуджыхъӕуы хуызӕн, уым нӕ хъӕуы агурын машинӕ кӕм и, кӕм бавӕрай. Мӕ Мӕ бирӕтӕ мын дзурынц, Азӕмӕт, уым куыд сфӕраздзынӕ, хъӕуы зын у, цы дзы и, фӕлӕ мӕ мӕмӕ гӕсгӕ мын зынӕй ницы ам. Иу хатт мӕ зӕгъын, мӕ уд улӕф ам, мӕ мӕн фӕндид, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд фӕстӕмӕ сӕ фыдӕлты хӕдзӕрттӕм рацӕуой. Уый хорз уыдзӕни, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Ай та у мӕ цӕхӕрадон. Ам мын мӕнӕ гыццыл навес. Ам-иу физонӕг акӕнӕм, абадӕм. Мӕнӕ мӕм сугтӕ дӕр бирӕ. Дуне бӕлӕстӕ мӕ фыд сӕ тынг уарзы. О, иу фӕткъуы райстой, мын сӕ. О, о, 50 рублей. Фондз туманы рахӕссут. Ам мын мӕнӕ алы бӕлӕстӕ дӕр ис, фӕткъуытӕ дӕр мӕм и, члауитӕ дӕр мӕм и, кӕрдотӕ дӕр мӕм и. Мӕ сӕрды дӕр куы рбацӕуӕм, уӕд варенӕтӕ дӕр скӕнӕм, алцы дӕр скӕнӕм, ӕмӕ Мадинӕ дӕр ӕрбацӕуы, ӕмӕ мӕ мадимӕ иумӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ ам нӕ дынджыр цӕхӕрадон, ам цас хӕмпӕлтӕ уыди, мӕнӕ айас уыдысты, мӕхи йас. Мӕ та ӕрбацыдыстӕм бинонтимӕ, мӕ фыдимӕ, мӕ йӕ ныккарстам, дзӕбӕх бафснайдтам, ӕмӕ дзы тӕккӕ та садздзыстӕм картоф. Мӕн ацы бӕлӕстӕм дӕр алыхатт дӕр фӕкӕсын. Мӕ деду алыхатт дӕр мӕ фыдимӕ уыдысты ӕмӕ уыдон дӕр алыхатт дӕр нӕ цӕхӕрадонмӕ кастысты. Мӕ фыд та уже мӕнӕн алыхатт дӕр бацамыдта, куыд хъӕуы архайын. Ӕз дӕр уыцы хъуыддаг нӕ ныууагътон. Мӕ мамӕ фӕнды ам бирӕ цыдӕртӕ ныссадзын мӕ цӕхӕрадоны. Ну, Дзӕуджыхъӕуы дӕр хорз у, уым адӕм кусынц, куыст дӕр уым вӕййы. Ӕмӕ ну, ӕз дӕр исты куыст мӕм куы вӕййы, уӕд ацӕуын горӕтмӕ, мӕ хабӕрттӕ скӕн, мӕ та алыхатт дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕуын ардӕм, хъӕумӕ. Стӕй хъӕуты дӕр куы ничи цӕра, уӕд куыд уыдзӕни? Ӕвзаг дӕр ардыгӕй цӕуы. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоны дӕр хорз дзурынц Дигорайы, нӕ? Стӕй хъӕуты ӕнӕуый фылдӕр дзурынц иронау. Ам хъӕуы уырыссагау куы сдзурай, уӕд дӕм цыдӕр ӕнахуыр бакӕсынц. Ну, ӕвзӕрӕй нӕ, фӕлӕ цыдӕр ӕнахуыр, ай ардыгӕй нӕу, сразу бамбарынц адӕм. Горӕты та у, уым иронау куы сдзурыс, уӕд дӕм бакӕсынц, ай цыдӕр ӕнахуыр. Мӕ горӕты уже ма чи дзуры иронау? Мӕ адӕм дӕр Дзӕуджыхъӕуы куыд вӕййынц, ирон ӕвзаг куы фехъусынц, уӕд дӕм куыддӕр йеддӕр вӕййынц. Фӕлмӕндӕр, уӕдӕ куыддӕр сразу, стӕй арӕхдӕр вӕййынц нӕ хистӕртӕ. Нӕ хистӕртӕ. Тынг ӕхсызгон сын вӕййы. Афтӕ вӕййы мӕ искӕм, ну, горӕты ӕхсӕн искӕм фӕцӕуын мӕ исты бабу куы бады, уӕд та йын афтӕ зӕгъын, дзӕбӕх у, дӕ бон хорз, мӕ та йын цы хсызгон вӕййы. Ай та у мӕ мады фыццаг кредит. Музыкальный, ӕнӕ, зарджыты центр. Мӕ горӕтӕй куы рбацӕуын Дзӕуджыхъӕуы ардӕм, уӕд ӕз скӕнын, мӕнӕ кусӕг сма, ӕмӕ дзӕбӕх кӕнӕ найӕм, кӕнӕ фснайӕм, уӕд музыкӕмӕ фӕхъусӕм. Нӕ сыхӕгты дӕр нӕ хъыгдарын, хӕдзар хорз у, ну, Дзӕуджыхъӕуы афтӕ нӕ рауайдзӕнис. Мӕ фыды В Лисках Воронежской области ранен мужчина. Повреждены магазин, строение рынка. Ну, о. У зӕронд аппаратура. Иугуыццӕн банхъӕлмӕ кӕсӕм. Вооруженных формирований причастны. Куыстай. Ацы зарӕгмӕ хъуыстон, мӕ, мӕ бинойнаг ӕрхъуыды кодтон. Базонгӕ уӕ кӕнон мӕ бинойнагимӕ. Мадина! Мадина, ныууадз ма дӕ тряпкӕ. Камерӕ куы ауыдта, сразу стайын райдыдта. Рацу ма, ныууадз дӕ тряпкӕ. Мӕнӕ ма радзур, Цӕуы дын хӕдзар дӕ зӕрдӕмӕ, куыд дын у ам? Ацы хӕдзар тынг цӕмӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ адӕм куыд цӕуын мӕ гыццылы бонтӕ ӕрымысын. Бабумӕ-иу куы ныццыдтӕн гыццылӕй хъӕумӕ сӕрды. Мӕнӕ ма ацы черепицӕмӕ бакӕсут, мӕнӕ цыма Италийы стӕм, афтӕ. Мӕ куыст у видеооператор, уымӕй архайын. Гыццыл ерынмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди телефоныл истытӕ исын, мӕ ме мбӕлттимӕ алыхатт дӕр цыдӕртӕ истам, цыдӕр худӕг видеотӕ. Мӕ стёд фылдӕр футболмӕ ацыдтӕн, футболӕй хъазыдтӕн. Футболы фӕстӕ уымӕн нӕ рауадис, мӕ уже хъуыды кодтон, кӕдӕм бацӕуон ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ Анапӕмӕ бацыдтӕн, уым уыдис пограничный институт. Мӕ уым ахуыр кодтон, мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цыди. Мӕ фыццаг курс куы фӕдӕн, уӕд уже хъуыды кодтон, истӕуыл зӕгъын архайон, афтӕ, ну, мӕхицӕн. Мӕ мӕхицӕн блогер хъуыды кодтон, Томбеккӕй ном ын радтон Томбек. Мӕм адӕмӕй, адӕм дӕр мӕ Томбеккӕй бахъуыды кодтой. Ер, мӕ кусын видеооператорӕй, цалдӕр компанийы. Ну, пайда дзы мӕхицӕн скодтон. Мӕхӕдӕг та уже мӕхицӕн мӕнӕ уыцы Томбеккы блогы исын видеотӕ. Ма ам дӕр бирӕтӕ блогтӕ скодтой. Ма сӕм кӕсын, ма бирӕтӕ афтӕ низтӕ-мазтӕ исынц, бессмысленный видеотӕ. Ма стӕй ӕмбарын, бирӕ фӕсивӕд мӕм кӕсынц, кӕстӕртӕй, хистӕртӕй. Мӕ фылдӕр мӕ фӕнды рӕздзинады видеотӕ дӕр исын. Афтӕ, уымӕ гӕсгӕ уымӕй дӕр пайда ис. Уый тыххӕй ма адӕймаг бакӕсдзӕн видеомӕ, цӕуылдӕр бахъуыды кӕндзӕн, ӕмӕ йе йӕ царды пайда дзы кӕндзӕн уыцы видеойӕ. Йӕ сӕрӕй ӕрхъуыды кӕндзӕн ма афтӕ пайда кӕндзӕн. Мадинӕ, дуӕрттӕ ма бакӕ. Цомут равдисон уын, гыццылӕй кӕм уыдыстӕм, зымӕджы кӕм катат кодтам санкӕтыл. Цомут. Кӕмӕн скусид. Ацы машинӕ дӕр ӕз тынг уарзын. Отидо алцыдӕр дзы скодтон. Ахӕм молодежный. О, алцыдӕр мӕхӕдӕг скодтон. Ам афтӕ бирӕтӕ сӕ хӕдзӕртты раз бацархайдтой, скодтой сывӕллӕттӕн дӕр цыдӕр качелитӕ. Алан, дзӕбӕх у. Зымӕджы мын ацы къуыбырты тынг хъӕлдзӕг вӕййы. Дуне адӕм Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр ӕрбацӕуынц, Беслӕнӕй дӕр иу ӕрбацӕуынц. Ам мит вӕййы мӕ их. Ма адӕм санкӕтыл згъорынц. Стӕй ма гыццылтӕй куы уыдыстӕм, ну, ӕрдӕр вӕййы, куадзӕны бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд ӕйчытимӕ ӕрбацӕуынц. Ну, гыццылтӕй дӕр ӕрбацыдыстӕм-иу. Ӕйчытимӕ мӕ уыцы ӕйчытӕ Афтӕ-иу ауагътам. Бынмӕ мӕ кӕмӕн асӕттой, уый фӕхӕрди, мӕ та йын айк райстай. Ну, афтӕ дзы уыди. Мӕнӕ ма арӕхдӕр фӕхъуыды кӕнын нӕ Ирыстон фӕсивӕд. Бирӕтӕ кӕрӕдзи райдайын дих кӕнын райдайынц, ӕмӕ уый дӕр куыддӕр мӕ зӕрдӕ фӕриссы, оу, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм фыццаджыдӕр уал уӕхимӕ ркӕсут. ӕмӕ кӕрӕдзийы ма фхӕрут. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы фхӕрынӕн бирӕ хъару нӕ хъӕуы. Уый, уый лӕгдзинад нӕу ӕмӕ фӕлтау мӕнӕ кӕрӕдзийӕн ныххуыс кӕнут, кӕрӕдзиимӕ уарзгӕ цӕрут ӕмӕ уӕд нӕ Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕндзӕн. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй афтӕ уа.